masiku yenu mfu, wakandza we mtrume swali pvala, wafu, wasaulwa wafu. Ye wananyunyo bala zila watso wapveshe ma wafu, apvaha ndo pvo tasi bo mze. Yapvo wakati usaudja mdjo ziya pvaha harimwa 2 minutes ngaridjoka uziya pvala, 2 minutes ngaridjoka uziya pvaha 2 minutes. Basi wola daika Djibrilu hanikwa ye enfer. Basi daika Djibrilu pvo yanikwa ye enfer bo mze. E ngodjo eza djira kufanya dje, e daika. E daika Mnyezi Mungu amba, إلا صيحة واحدة فأصبحوا في دارهم جاثمين. E daika Djibrilu hatsora kiyo basi, kiyo. Hatsora kiyo. Kadja do djusa ardhwi yatsambaze, no. Kadja pveha malaika wende wa udjuse, e daika Djibrilu hatsohima. Harimwa wingu wahe duniya, hari mna kiyo, harimwa entsi iyo. Hatsora mna kiyo, mna kiyo, oh, mna kiyo, hatsora mna kiyo, oh. Basi mna kiyo, swayhatan wa dzima. Hatsora ni mna nkeme, daika areme mwana nkeme tu, mwana nkeme tu, swayha, mwana nkeme moja tu. Mnyezi Mungu amba, فأصبحوا في دارهم جاثمين. Ye mna kiyo wola hatsambaza romo, re marumbo, re zambani, mro, watsoka uklate direct. Mapvinda nkanke, nkanke, watsoka uhumezi ungo nkanke. Womo ka urema wefu badju uklate, bwa, watsambale piya. Ilo kiyo, yo aya Kur'ani. Mnyezi Mungu amba, إلا صيحة واحدة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Watsodjuha mapvinda piya. Rambaye, ramoto, ramhu, ramtiti, le kiyo lila horema litsoka hama mikro zaka utsambaziwa bo mze, nde shefu wahe mazefu, nde daika ye shefu, ilo kiyo, eba ngaridjwamba ilo kiyo au djikiyo. Iyo affaire, eba ngaridjwamba kiyo, au rambe mkiyo, ritsolagua, yani nkeme, unkeme, eba ngaridjwamba dje, ilo kiyo, hau djikiyo. Djibrilu daika hatsore mna kiyo uwo, ye zambani ziroha pvo mbwitswa dju, eza pvotswa dju ziroha ho mbani, wahumu nkanke, ye ziba zipasuha, haina pvanu mri akantsi pvala hatsopasuha, pa, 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 hama wandru wawola, ye ziungo, pa, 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 zika uklate ze shefu ba shiklate, dwa, shipasuhe, wola shahitswa shike, dawa, watsoka utsambala, tsambaliya piya warendehe mapvinda, kapvatsi mba hindru yabaki hata, warendeha mapvinda wontsi piya, ze habari zisa bo watukufu. Hata mpaka ndayapvo, risartimizi ze habari za Mtrume Swalih, naronano harimwa ze miracle za Mtrume Hud. Hauka pvo ndo pvwalo e débat. Hauka Mtrume Hudu, wo hapvehwa harimwa e makafiri madziro, watrendeya Mtrume Swalih. Mtrume Hudu, wo hapvehwa harimwa e kaumu yambwao, وإلى عاد أخاهم هودا. Ye kaumu Hud, wao Mnyezi Mungu amba إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. Wendo shaya yeyo, إرم ذات العماد. Ndo wandru wambwao Irama, uwo nde mzeye wahe kaumu yambwao Adi, yapveshwa Mtrume Hud. Wao Mnyezi Mungu amba kapvatsi harimwa e duniya, randzo mwando hata mwiso, kapvatsi wandru wendza nvuu watrendo wandru wao, kapvatsi. Wa kapvatsi wanadamu, wadjo ukana mapesa, wadjo utrendo wandru wao. Wao wakana mali na nvuu, wao wotso waha harimwa mlima, odona Yemeni. Odona Yemeni, kahwangala Yemeni, ngoti parisa nyumba zawo harimwa mlima, montagne. Basi nda wandru wao, waka iho, wadoka Hadhramauti na iho, yambwa kaumu Adi, nde kaumu Adi. Wao wotso waha harimwa mlima, mndru mdzima, yetsorwa ra mlima heya, hawaha nyumba harimwa mlima. Wao ndo wandru wakana ze nvuu duniani, wo hambwa nde kaumu Adi. Yo hambwa nde kaumu Adi, ngodjo kapvo yo surwa kamili yambwao Suratu Hud. Na huono Mtrume Swalihi kapvatsi surwa yambwao Suratu Swalihi, yapvo ngodjo kaye surwa inu randzi yambwa Suratu Hud, yapvo kiswa inu ngiyo na secret swafi. Inu nde ilona wo mnofu ne ze secret za hadju. Hauka Mtrume Hudu ngudjo kaugabili e makafiri wa nvuu duniani. Mnyezi Mungu yawavumbua harimwa e Kur'ani, إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. Kapvatsi wandru wakawaha nyumba ndjema, na nyumba za nvuu, wadjo utrendo wandru wao kapvatsi, wao harimwa nvuu premier. Wao ndo wakana ze nvuu, wakana madjindru ya mwili, wotsohima dja mdru azingara sasanya bo mze kaumu Adi. Wakana mapesa na mali na fedjo, basi kaumu Adi, wakaupveshewa mtrume wambwa Hud. Basi haka hudja yaonesiwa utungu wa duniani bo mze. Mtrume Hudu haka hudja oneswa utungu wa duniani. Wamtoreye, wamwambiye uka, eka rishiye uka pvwadoka mitrume wepveshwa mabaya na makafa, wo tsi ndasi, hauka wao mafenya na wandru watsona nvuu, sha sisi sihambwa nde kaumu Adi, nde Irama, wo nde mze swafi harimwa e famille yatrenda ndo ambwa Irama Dhatil Imad, wendza ze nyumba nkuu nkuu nkuu. Wananyasi, ngapvo débat na secret harimwa e kiswa yahe kaumu Adi. Naronane maudu pvwadzima na mtrume Hud. Maudu ye darasa nde ze secret za mtrume Hud. Ye jeudi, ridje rifanye darasa spécial ya hweleza ezabidi rifanye o usiku wa Arafa. Ze dua ndjema ndizo mdru yaomba o usiku wa Arafa, e ibidi rifanye ibada hindrini, ye tumu ya Arafa idjoka nde lundi, ye lundi 20 août, nde lundi idjao, ndapvo ridjoka ufunge tumu ya Arafa, e yafunga yo samihilwa madhambi ya 2 ans, e mwanamshe ulo na udhuri wa règles yatsodjoka udjua yafunga, ngudjo treni yauka ngudjoka ufunga. Eka ze règles zidja, ngudjo omba ze dua, afanye ze kheri ne ze baraka, ngudjo djua yatsifunge, sha ngudjo andzishwa ze adjiri, sha yaombe ze dua usiku uwo, e ibidi mdru yafanyedje usiku uwo, iyo nde darasa he jeudi, sha maudu mercredi, ngaridjo honana harimwa ye partie numéro 3 yahe le secret du prophète, nde ze secret zahe mitrume, maudu ngaridjo honana pvwadzima na mtrume Hud alayhi salam. وإلى عاد أخاهم هودا. Naronane harimwa ye kaumu Adi pvwadzima na mtrume Hud. Naritowe Fatiha, Mnyezi Mungu arinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike ze baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema sontsi pia. Naritowe Fatiha bo wakati usa uhisa, ze minutes rizistehi, ramba ngaridjo do fanya 1 heure de temps na 30 minutes rizistehi. Izo ndizo natsofanya wizo, wizo. Tsifanya 1 heure de temps na 25 minutes, ye minute ngamzangalo pvanu nliyo, tsifanya 1 heure de temps na 25 minutes, eka ndjangalana ipvanu, omuhimu yapvo karidja dépenser hakuu. Ayizo watukufu, naritowe Fatiha, Mnyezi Mungu arinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, Mnyezi Mungu arinike baraka, ye ulo harimwa tabu, Mnyezi Mungu amtoleze tabu, ye ulo mwade, Mnyezi Mungu amnike unono, ye wandzo hazi, Mnyezi Mungu amnike, ye ulo na mazetwani na madjini yamtabisho, Mnyezi Mungu ayatowe, haina mdzima ndasi yadjo handza zayi, Mnyezi Mungu adjaaliye ahundre wana wa kheri na baraka, yadjo handza yahundre wana, Mnyezi Mungu adjaaliye yahundre, yadjo handza ahundre mdrume, Mnyezi Mungu amnike mdrume wa kheri, yadjo handza ahundre mdrumshe, Mnyezi Mungu amnike mdrumshe wa kheri na baraka, ye ulo na wana, Mnyezi Mungu abariki wana wao, ye wandzo hazi, Mungu amnike hazi, ye ulo nayo, Mungu ayibariki, ye wandzo msafara, Mnyezi Mungu amsahilishe msafara wahe ukiri, ye wandzo mbeza mapapier na mbeza situation na makartasi, Mnyezi Mungu adjaaliye ahundre mapapier yatsahao, sontsi pia Mnyezi Mungu arinike za kheri na baraka. Ngaritowe Fatiha hadja iyo, na ngamshukuriyo Mnyezi Mungu, nge nitowe Fatiha iyo ka, harimwa e darasa juzi tsiwono commentaire ya hanyu. Ndanyi nyinyi wanyi, harimwa e darasa juzi tsiwono commentaire ya mwanamshe yatriya ukana, ngarishukuriyo bo fundi, ba ye le dalao lidja makubuli, ye mdrume yakaumwandza, hawaswili salama, hamwaswili ha salama, yapvo iyo furaha na kheri, ngarishukuriyo Mungu tsiwono harimwa ye ze commentaire za hanyu, za e darasa juzi, mwanamshe yatriya yapvo ukana bo fundi, na mnindjilo uzadeni bo fundi, ba ila dalao linifai, la dalao linifai, ola mdrume naka humtsaha, hasa hawaswili, hamhundru, alhamdulillahi rabbil alamin. Yo ndanyi wanyi natsona harimwa ze commentaire, e mwanamshe uyatriya, ayizo ngapvo wasa tsena yaridjuliza ukana, ngeri mdjile uzadeni tsena, e mana, e mwana hahe, haka haroha ho dahoni, e mwana hahe, haka haroha ho dahoni, e mdzadze hakana hamu na hamu na huzuni, no alhamdulillahi le dalao limfai, wo yarenga la dalao yahosa le daho, dje namna ramwambiya, yahosa le daho, yahosa, e mwana haredjeyi ho dahoni, e mdzadze wo pvahe tsiwono hatriya pvala ukana, ngushukuriyo Mungu ba le dalao limfai, e mwana hahe, yakaya djuha, yaroha ho dahoni yendzahe, yadunga wandru wandrwadji, yadunga wazungu na fidjo, yakautabihe roho, harenge le dalao hatso, haholela ho dahoni, dje namna namwambiya hose le daho, alhamdulillahi, e mwana haredjeyi ho dahoni, iyo kheri na baraka, ngarishukuriyo Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, ngana wasa tsena na wendji na wendji, ngapvo wale ikao waridjuliza ukana, wakaunwa ile mvinyo na uvura le bange, Wano sole dala, alhamdulillahi, waziya, ngapvo waridjuliza ndeke liyo, uka waka unwa le mvinyo ne le bange sha, wano sole dala, waziya, ngapvo warapviha hakuu, ngapvo warapviha mbapvi titi, uka lazima ili wahoseze mba, uka ngodjo mndru pvoko mba isa izo ya mvinyo na bange, apvo lazima yenwa le dalao, yapvo lazima yarapvihe ndro ndro ndro, lazima mndru atsidjo shanga, lazima arapvihe, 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 ili yahose, yafanye vidange, yatsidjo unwa ila mvinyo tsena na ila bange yadjo ulitawa. Haizo ngapvo wendji waridjuliza, alhamdulillahi, uzade mwindji tsi mpaka ritsozamba, sha wendji waridjuliza, alhamdulillahi, ze faida wasa wazihundra, wendji wasa waridjuliza, alhamdulillahi, ngarishukuriyao, ra wendji, ra wendji, na zindji, zindji, lazima rishukuri Mwenyezi Mungu, ولئن شكرتم لأزيدنكم. Mwenyezi Mungu hamba eka rimshukuriya ngudjo rizidishiya, haizo ngarimshukuriyao, wala ikao ndo wahundra ze haja zahao. Owasaya, Mwenyezi Mungu adjaanlie wahundre ze haja zahao. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اقض حوائجنا. Rinike ze haja zatru sontsi piya, urinike maesha mema, uritole ze tabu sontsi piya, haina mdzima ndasi ulo na haja Mwenyezi Mungu mnike. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، وصاحب كل فريد، ويا مونس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، يا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير. حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم سهل لنا أمورنا، واقض حوائجنا، وفرج همومنا، ونفس كروبنا. اللهم ارزقنا ذرية طيبة، وألف بين قلوبنا، وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سهل لنا الأمور، وفرج الهموم، ونفس الكروب. اللهم اقض الحوائج يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سهل لنا الأمور، وفرج الهموم، ونفس الكروب، واقض الحوائج. اللهم سهل لنا أمورنا، وفرج همومنا، ونفس كروبنا، واقض حوائجنا، إنك بالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Hautsaha riziye, ngaribushirayo mwanamshe watru ikao harambiyo kana hahundru emdrume yakaumwandza ho rohoni, hakahandza mwanamme fulani uka yadje yadjiprésente, yamlole, she mwanamme kadjaka udjiprésente, mwanamme kadjaka soriye, mwanamme kadjaka hudja, efamiyi yahe mwanamme kwa wakaufanya mushkila, sha pvo yarumia le dalawe, mwanamme hadjiprésente, alhamdulillahi, ye ndola wasa waombiziwa. Haizo ngarimbushiriyao uzade wa kheri, yatsirinike boisson, karitsina haja na boisson, karitsandza yarinwese boisson, ye inshallah taala, apvaha yabaki ngarimbushiriyao, yarenge le dalao ela uzaya, yanwe lila dalao ela uzaya, eka sa hamira handiso rapviha, wakati yo dapvo yadjo dja nose mafani ze boisson. Apvo sa rimbushiriya ndola ndjema ya kheri na baraka, pvo yaparisa wole roho yahe yakaudjibiwa yadjo mwandza tsi bahi, hamba ye mdru wa kheri na dini na malezi, sha ndo ka kazidjaka ukiri tso kazi, bali hani hani ne famiyi zili hani kazidjaka ukiri, sha pvo yarumia le dalao, hatsona ye mdru hadjiprésente, no hauwadja, watsaha ye ndola, alhamdulillahi, yo kheri na baraka, rimbushiriya uzade ndola ndjema kheri na baraka, karitsufanya za boisson, karitsutsaha urinike boisson, utsirinwese boisson, karitsutsaha, na rilinde, inshallah taala, urumie la saya, pvo ya saya hadja, yapvo pvasa ngaridjo fanya muhimu, uparise le dala ela uzaya, wakati yo kauso handiso rapviha, isa urapviha, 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 e mwana sandja humbani hungo rapviho, e rapviha, ndo wakati udjo nosa e mafani ze boisson, ne ze jus. Hata mpaka dapvo naronane maudu, rionane oharimwa e darasa, Mwenyezi Mungu arinike za kheri na baraka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ngaribushiriya wananyasi walo hedji, hedji ndjema ya kheri na baraka. Mungu awadjaaliye wafanye hedji idjo ukubaliwa. Si wasa tsena ritso hedji, Mwenyezi Mungu adjaaliye rike na murende hedji nkado zindji zindji. Rasi reze famiyi ro wana, reze famiyi zahatru ro wana, ya Rabbal Alamin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.